i le suafa man malo Yesu Keriso lo tanto faola sili sili. O te toi whaatalofa tua i ante o sa moa se o atu no pele. Ia vi ia le tua e o le malosi umalava. Ona o le file bui si o tato pito lalolangi le teimi nei. A o to ulu whaaua mala whaanatura i lunga o tunu te tele o le lalolangi. O lau ele na fasio tia i perfecta mtangata pa ia o le tua i ona po mawai. Peitai. Aua ni whaasisei i tantou le file mbu leo lo iai lo tantou pito lalolangi. Aua o lo muri mali to sa o le atua i le suia. E a fia i turu inga umo le lalolangi. E o lava i o tatou tamai atunu i tutono o le sami. E a fia umai. Ona o le solinga o ana tu la fono malon sa pati pa ia. Aua ana le ai se tu la fono. E le ai fo i se to sa. Aua mafua no to sa le atua. Ona o le solinga o ana tu la fono. Ana ta upu le so. Wa uto e au mai e le whaata o to Yesu i le la aur mati. Ona e iei vaenga o le whaata o to su eina. E le whitaui ma lau whaatu la ngana mua mua. Lea na o manatua ia fio mai Yesu le tau i to ulo i laula au le lua aves fumar fitu. Peita. Wa to e wha amala malama ina lau mafo fau e le nganga pa ia. E iai le vaenga o le whaata o to lo mbisi lau va ai. E lau tala whea ngai ma le tausanga e tasiva wha fitu. Ma le tausanga e hafe iwa se lau wha valu. Peita. Whai male Filipe e tolu whai upa sifuru male lima. Ia tātou mana tu natu i le nei mea. A whai fo i ese so o tō manatu i se isi mea. E whaalia mai lava i le atua le lava mea i ante o tō. Whai mai Paulo. A whai e ese so o tō manatu i se mea wa whai loa mai i le atua. E tō e whaalia mai lava i le atua le mea. O le mea lena se sea i lo manatu i le teimi mua mua. Ina ua u whatu asu e su e ina le whata o tō Yesu le mati. Na o manatu e fio mai Yesu le tau e to ulo i lau o la au le lua aves fumar fitu. Po le sama o le tausanga le nei lua aves fumar vanu. O teimi e lua na ua vatua i asa mua ala i TVT matusi. Ma avantu i le lalolangi lunga o le YouTube. O te whaato ese i lo watua, i lo se, ma lo sasi. Ona o le vai vai. Ai o te whaafetai i lo watua. Wana whaalia mai le lava se i atea. E ale ngā luenga lo na nganga pa ia. O le se o lo whaatula ngana o tausanga. Ua mafua o se le tausanga o manatu e a fio mai Yesu. O no lo unau ia fio mai Yesu. Ai le hi o le teimi wa tofa ina e le atua. E pe o le teimi na ti e Yesu le asine e fio atu Yerusalema. Na ala langa i tanga te utaia o e na talia fio o ia. Ia manuia le fio mai le swafa o leri. O le topo Israel. Na lato ala langa ma le fia au ana lato manatu. Wa fio atu Yesu e nofo le nofo ali o ta vita lon toma. E fai matupo Israel e whaavava. Peita. E lei fai matupo. Aina whaatau tau e lo na lavandu i lunga o le satau. E whaape o na turi matai atu mila. Malana whaalapu tonga o le toi a fio mai. I le fio mai Yesu le tasivani whaafaa. Peita. E lei a fio mai Yesu i le lalolangi. Ai a fio atu i te tonu o le mesi le silo na pa ia le maru le langi. E no nofo whaatasi malon toma. I lona nofo ali e amata le whaamsinonga susue. Le o mai le so. Whaape o le whaanaunanga le apostolo Ioane le whaalinga i rusu lua vai upe luasi fulu. Whai mai le whaataua naua Ioane. O lea lava le Iesu. Ia ea fio mai. Peita. Wa toi whai lo mai lava le atua le sasi ale ngā ruenga lo na nganga pa ia. Ine e toi sa ili ma le whautauta le whaataoto i le mati. A toa ma whai longa i le teimele nei. E i loa i le a fio mai Yesu i lo tatou taimi. O le a tatou toi va ava aile le i le whaataoto i Yesu le mati. E i loa i le vahenga lena se. Ma te i o lusu whawhai ue tōru sifuru malua. I o tō matau lia le whaataoto i le mati. Pe a whaato atu tupu o na tātupu. Ma matala mai o na lau. Tau te i loa i wala talata le tausanga vevela. Vai ue tōru sifuru matoru. E whaapea fo i o tō. Pe a o tō loa ia mea uma. Tau te i loa i wala talata ia. Wai whai to to alava. Wa whaatusa e Yesu le malo Israelu le la au le mati. Ao i le fourth season. Ona to uru leo lau le mati sa iei mua mua. Wa le to e au ngā ua mamai. E o antu i le winter. Wa tūna o le o ngā la au mauna la la. Wa pei o se la au o mango. Ai ao alo i le spring. Ona to e tā tupua e leo o na lau fau ma matala mai. Wa to e wa aia le lau siusi ma le lanu mea mata o na lau. E whape nā le malo Israelu le teimi mua mua.
sa tupu la ola ma matagofie sa fai ona tupu ma ona alisili aina ua le sa vavali Israelu i le feagaiga ma le atua ma latou solia tulafono le atua ma lona sapati ona faatoʻulu ai lea le atua ona lau ae tuna o le ogalaau ma ona lala ua avesea ona tupu ma ona aliisili sa ia tofia e malu alii ai le malo ae faatafea i Papelonia le ono selau ma le ono tilamo e ala ia Nebukadnesa le tupu o Papelonia mai le taimi o Nebukadnesa seʻi oo mai le taimi na afia ma Iesu muamua i le tino o lae tu le mati po le malo Israelu e leai ni ona lau po ni ona taʻitaʻi ona au mai a lea Iesu le faataoto i le mati ua le toe faamatalaina mai ai le mesa i ai muamua le malo Israelu o wa ua uma le faataunuina o wa na vaai ai mata o le tupulaga na ola i le afia muamua mai o Iesu ai ua faamatala mai e Iesu le faataoto i le mati le mea o le atoe hoʻo i ai le malo Israelu i le lumanaʻi ina ia faigofia ia tagata faatalitali o le aola i le taimi lea ona latou iloa faailoga ma le vaitau o le afia o faalua mai o Iesu faimalo Iesu ia outou mai taulia le laau o le mati a o tu e leai ni ona lau a vaai aloa ua tutupu ai ona tatupu ma matala mai ona lau na outou loa i lea ua latalata mai le tausaga vevela po o le samahiti o le ana e fai le tausaga vevela silasila i le isi faataoto Iesu e faamanino mai ele mea e faia le tausaga vevela matai o sifulu ma le tolu fai upu e lusu fai o lua sifulu ma le ona ua sauni atu e ia le tasi faataoto ia te i latou ua faape atu ua faatusaina le malo le langi le tagata na luluina le saito lelei lona fanua ua momoe tagata ona aluane ai lea o le ua ita mai iā te ia ua na luluina le titania i totonu o le saito ona alu ese ai lea o ia ua totogo ai le saito ona iloa ai lea o le titania fai upu e lusu valu ma le lua sifulu ma le iva ona fai mai ai lea o auauna iā te ia e te finagalo e matou te o atu e vele ese ia mea a ua fai atu ia aua ina nei outou liaʻi ma le saito pe a outou vele ese le titania o le vaega tāua le faataoto lenei e Iesu lea o loo tatia le fai upu e tolu sefulu o loo faamatala au iliili mai ai le mea o le a faia i le tausaga vevela le taʻua Iesu le faataoto e le mati le fai mai Iesu a outou vaaia lo le laau o le mati ua tutupu ai ona tatupu ma matala mai ona lau na outou loa i lea ua latalata mai le tausaga vevela fai mai le tali e le matai ia na auauna i le fai upu e tolu sefulu tuu ia tupu lua pea seʻi oo i le seleselega a oo atu i ona po e selesele ai ou te fai atu ai i e selesele ia outou mua i faapatopoto mai le titania ma outou fusia i fusi e susunu ai a o le saito tou te faaputu ina lea i loʻu falesaito ua fia malamalama le ausoo i le uiga o le faataoto fai upu e tolu ono e o le fasifulu ona tuu ai lea e Iesu o le motu o tagata ua ulu fale atu ai i le fale ona o mai ai lea iā te ia o ona soo ua faape mai ia e faamatala mai iā te i matou le faataoto i le titania i le fanua ona tali atu ai lea o ia ua faape atu iā te i latou o le lulu le saito lelei o le atalii lea o le tagata a o le fanua o le lalolagi lea o le fanua o le faataoto e faatusa i le lalolagi o le saito lelei o tagata ia o le malo o le titania o le fanau ia a lē ua leaga o lē ua ita mai nana luluina ia mea o le tiapolo lea o le seleselega o le gataaga lea o le lalolagi o e selesele o agelu ia o lea e pei ona faaputuina ai o le titania ma susuluina i le afi e faapea foʻi ona faia i le gataaga o lenei lalolagi ai silasila lelei le faataoto Iesu ma lona uiga e matu amanino lelei o faamatala Iesu o ia lava o le lulu saito o le saito lelei o tagata o lona malo o e na usiusitaʻi e fai lona finagalo e tausi ona poloaʻiga ma lana faamau failoga o lona sapati asufitu ia faapaʻiaina o le titania o le fanau a satani e lē o agelu leaga a satani a o tagata ami o leaga ua lē faaolaina o le autausi sapati na latou matua soli pala i lalo tulafono o le atua ma lo sapati o latou vae i mea latou te faia atoa mai latou na latou usi usitaʻi e tausi lasā o le faailoga o le pule a le pope e lē o se pule a le atua o lē na luluina le titania o satani
o le whanua, o le whaatusa le lalolangi le nei soifua ma awala ai. O le sele o le ngā taanga o le tātou lalolangi le nei. A o e sele, o angelu. Whai mailo Yesu, tu e tupu lua i pēr saito marititania se i o le sele le ngā taanga o le lalolangi. E lo whai mai Yesu, tu e tupu lua i pēr saito marititania se i o lo na fio whalua mai, le ai. E leo le sao le nā. Whai mai Yesu, tu pēr tangata le lei mar tangata le anga e ola i lunga o le lalolangi le nei. Se i o le teima le selenga i le ngā taanga o le lalolangi. Inu o whetalai Yesu o le selenga o le ngā taanga o le lalolangi. Na malama i tangata na ola le teima o Yesu. Awala tu te malama le ngā luenga o le selenga. E le tasi se aso e whai ai. A o le sisen atoa. Na lato malama le me tau o le selenga. Awai tu tusa malatu awala o lo whai ia lato selenga saito. O le taimilea. Po le sisen lea. E whea wai solo ai i lato o e sele malatu saito. E sele le saito le whanua atoa. Ma whaaputu i whaaputunga saito e whaamamango i le tausanga me vela leta o e Yesu whata oto le mati. Ma o ia whaaputunga. E tati tia moni na yaso. O na whato a ao i le ave i tono le wharisaito. Ua whaamatala mai e Yesu le whata oto le nei. E selenga tele e whaia le ngata anga o le lalolangi. O le whai longa lea. E i loa le ngata anga o le lalolangi. O le teime e whaia le selenga tele lea e whetalai e Yesu. A oai e whaia le selenga. Whe me Yesu o e sele. O angelu. O ai la i ange. Angelu e to tolu e whaalinga i sifurma le whaa. O le whaatusa au whe au wha le tangata le atua. O lo latu a langa ina le whe au muri o le selenga le teime nei. E tu e se esi ai le saito maritita nia. Rono winga. O le ngata anga le nei o le lalolangi. O wa o leo a langa le whe au le angelo ntonu. O le whe au le selenga. E vavae se mai e le whanau o le atua. E sauni mo le whai ngā malanga i le langi. Ai tu le whanau o le tia Apollo. Mo le toa sa o le atua e le suia. O le melea. Pe a tatou su e ina le whe au le angelo ntonu. Ia mai tau le leile mea o whai mai le angelo ntonu. I le alanga ina o lana whe au. Whalinga i sifunu man whawhai upo iwa man sifunu. Whai mai le whe au le angelo ntonu. Ai se tasi e ifo le manu whe ai malona whatangata. Matalia lana whailonga i lona muaulu po lona lima. E inu lava ia i le waina o le tosa o le atua. Wali lingi natu e le suia i le ipo lona tosa. E pua ngā tia fo ia i le afi ma le teio. I luma le au angelu pa ia. Ma luma le tamai mamoe. O lo tau tala le angelu lona tolu. E whaasino le whaalapu tonga o tangata. O e alo ifo i le pope malon whatangata o lotu polo tisano. Matalia lana whailonga o le asosa. I o lantou muaulu po lantou lima. O le a whaasala ina e le atua. I lona tosa e le suia. E le to yeisi a lofa tu noa. Sila le vaenga no na lua o le whi aula valea le angelu tolu. Whalinga sumar whawhai upe sumar lua mar sumar tolu. O le mele nei wa yeile o no sai o le au paia. O le mele nei wa yeie o tausi polo inga le atua. Ma le whatua tua ia Yesu. Na u whaalonga fo i le leo mai le langi. Ua whape mai ia tea. Ia e tosi. Amu ia e uoti. O e uoti o i le li e a mata i nei o na po. O lea lava. Ua wheta lai mai e le nganga. Ina ua lato malo loia lato ngā luenga ti ngā. Ua lato ngā luenga foi. E muli a te ilato. O i nei. Leo tātou wā ai. I le isi foi whaala putonga. I te tonu lava le whi aura ngelon tonu. O le whaala putonga. O lo iei leo no sai o le au paia. Ma tausi tu la fono le atua. Ma whaatua tua ia Yesu Karisto. O le whi aura la ngelon tonu. Ua mauti noalo na tu mabaina. O whaala putonga i lua. Ma whai lo mai yo tātou tangata. I lana mata upu le ese senga o ia whaala putonga. O lo matuanga lue ia i le angelo ntolu. I le ngā luenga o selenga. O le saito martita andia. Lena whetala Yesu le whaata oto. Awa o le iunga le nei o le lalolangi. Lena whetala Yesu e whai ele selenga i sa unei mo le fia mai o le atali o le tangata. O le mele uoe. Nei te e o autou whaatali le fia mai Yesu e whai ele selenga. Ai le ai. O le fia mai Yesu e sawe au mai le taui. Po le ola, po le oti. Wa umma le selenga. O le mele nā lo tai e sa tani mawhau tangata o lātou te ena le upu moni o le teime nei, le present truth. Ina ia wha momoe e pēr i lātou, i le teime le nei a o alu selenga.
se i mai ar se lenga ona te iana le wai fafo le melo ye le tau faitangi awe ma le lili va onefo woe fai mai Yesu le matai o sfuma tasi fai upo sfuma lima o le wa yai talinga e fa longo ai ina fa longo mai o ia fai mai Yesu fai upo sfuma le ono o te fa tusa ini iniane nei tupulanga o le tupulanga fa pio pio ma le fa le ngolua la tu te me milo tu le afionga le tua e foi o la tu manatu fai mai Yesu tu le tangata le lei mar tangata le anga tupu lua pe lungo le lalolangi le rei se o le teimi o fe au angelo to tolu e sele e seile tangata le malo le tua mai to tono le titania ai fosi le titania e so sono le afi wae ma fu angana na o ese inicio fai fe au fa maoni o e sai to tono le li or conferencia o le kalesia sufitu ma fai fe au fa maoni sai tono matanga luenga ma junior le kalesia sufitu ona o lea e alu nga luenga o selselenga wa o le afia mesu e alu sei to le lei wa umo le selselena fe mesu le mateo lusu fa fa per tor su ma le lua yo auto mai tau lia le fa auto le bati pe a fa to atu tupo na ta tupo ma matala mai ona lau to te loi ua lata le tau sanga vevela o la me fa le tau sanga vevela alen tato vai e hao ai le seito e alanga i le fe au langelon tolu e tu ese il saito marchitania fa meno Yesu fa u petorus formator e fa pe foi auto loia me to te loi wala ta lata ia wai fai to alava fa me Yesu yo to mai tau lia na au mati pe a fa to a oso ai no ta tu pufo ma matala mai ona lau fo o le fa i longa le to te longo fiai wala ta lata mai le tau sanga vela la me fai pe au mai tau sanga vela e sele le saito matua o le fanua e sauni ave le fale saito le tu e langi fe meno Yesu e fa pe foi auto pe auto va ai lo o tu lai mai tai o le malo Israel e pe ona ta tupu ai le mati ma toi mawalo na malo se pe ona matala mai ona lau ona auto lo ai le wala ta lata mai le tau sanga vela e alanga i le fe au angelon tolu ma le lotele o le fe au o le seleselenga e ave se mai ele fa na o le tua mai tono le titania ma fa apoto i fa la tonga la iti o lo tau ave o i fa abai le kalesia se fetu ma le tasivan fa e sa undi mo le fio mai Yesu e ave i lanto le faliseito o lonta ma ona fe alana to ta tupo le mati po le to fia leo ta ita o Israel talu mai le tupu muli o se te kaia leno fa ta fe Nebukadnezar ele tala fa solo pito le malo Israelu o le afe iwa se lau fa fitu na fa tua i Amerika ma malo au fa tasi le polo inga ina ia toi fausia le malo tangata Israelu talu mai le teima le tupo se te kaia o no ole ia me se furu ma le fa ile afe iwa se lau fa valu o fa alau i loi le lalolangi le toi tu lai mai le malo Israelu a le afe iwa se lau fa iwa na toi tu lai mai ele urua itai le malo Israelu manana ka peneta lena tu lai mai ai David Ben Gurion o le urua i pare mia leo on malo no na tolo Israel leo lo ia nei talu mai te minata lepe Nebukadnezar i le ono tila mo o le vaenga la leo fa to Yesu le mati leo na usasia leo to e fai lo mai la vai le tua e ale nga luenga alona nga pa ia e leo le afe iwa se lau fa fitun ta tupu le mati po le malo Israel o na o polo inga na fa tu e to e fausia lo la to malo e leo le afe iwa se lau fa valu foi na ta tupu le malo Israel o na o fa lau ilo ina ile lalolangi o le to e tu lai mai le malo tu ma o Israel talu mai tale pe Nebukadnezar a o le afe iwa se lau fa iwa ya mati ya so valu o le te mi tonu lava le o le spring na oso a eita tupu le mati o le fa ta auto Yesu o tu lai mai e lulu itai o le malo Israel manan ka peneta talu mai le lua fe lima se lau mo le tupu tau sanga taluai o no le ia me aso se furu matasi o le tau sanga lava le afe iwa se lau fa iwa o le aho mai le samba ua matala le lei lau le mati o le fa ta auto Yesu ua maua le fo le malo Israel i te tono le li o malo o fatasi le lalolangi e no fo na lima se furu ma le iwa ua maua le malo si malona ia te tau e tau tala i te tono o fono malo o fatasi le lalolangi fai mai le Yesu i le matai o lusu fai upe tolus furu marton e fa pe a fo i on tau o ai o tau
o tau ia le ahola le teime toi tu lai mai le malo Israelu pe au tau loia me uma ua faia tau te loai walata lata ia wai fai to alama fai melo Yesu le fai upe tolu sfur marefa e moni o te fai atu ia te au tau le au soolena e le mavaya tu lava le nei tu pulanga le o le ava ai le toi tu lai mai le malo Israel se ia o mai nei me uma o ai la le tu pulanga le uva ai le toi tu lai mai le malo Israel le temile e le o ma usamo o ma matata uma le langi lo ola le temile wa ba ai o la to mata o le te soi fua I lalo le prioto tu pulanga le mavai le na fitala Yesu yo no so se ia ba ai le fio me Yesu ona fela na amata mai tu pulanga le mavai le fitala Yesu na amata mai le feiva se la faiva le tu la mai le ua ita yo le malo muli Israel le lo ia nei e fia la ta usanga tu pulanga le mavai sala moiva se fulu fai upe se fulu o ta usanga o mato wolanga e fitu nga fulu ia ta usanga ai a fai e valu nga fulu ta usanga o na le malos a lo la tu malosi o ia le tinga ma le poponga o le tu pulanga la le mavai e te tau na fitu se fulu ta usanga o le tausanga la lena toi tu lai mai le uroi pale mi o le malo Israelu manana ka peneta o le afe iva se lau faiva ya mati ya sovan ile te mitonu lava o le spring le to tonga I lau la au o na fa popo le o le fitus furu tausanga tu pulanga ile mavai le afe iva se lau faiva o na ulia ile o le spring o le lua afe spuru maleiva tausanga fau le la sal o le tu pulanga la lea ile mavai e antoro la tu fitus furu tausanga ile spring o le lua afe spuru maleiva ai fai mai Yesu le luka I lusu tasi fai upe toru spuru malua e moni o te fai atu ia te otou le au so o lental noa faa sanga I mai Yesu e le mavai atu lava le nei tupulanga lea mai le afi se la fai vai o le lua afe spuru maleiva se ia tau no mea uma this generation shall not pass away till all be fulfilled o ame te tau na faa tau nui o le toi tu lai mai le malo muli o Israelu le lo ia nei mai si malo le lalo langi le o ai le sole tu lai mai ma le afia mai la tali o le tangata I le mana ma le mamalu tele o le spring la o le lua fe sfu maleiva e antoa I le fitu sfu tausanga o le tupulanga ele mavai o le tupulanga la le mavai o lo ola I te tonu ma le au paia le atua le tautala I eita o le afa ata ape apeina I le tolu ma le afa tausanga o le atato va ai le tale noanga Yesu ma tangata e to'olua I lunga o le au vai I le tusi o tani ene tani elu e sifuru ma le lua fai upo e lima o hau o tani elu na hau va ai atu fa uta fo o ise to'olua o tutu mai o le tasi le au vai I le tu vai mai o le vai tafi a o le tasi le au vai I le lai tu o le vai tafi e ai se winga o tangata ia to lua na vai ai tani e tofu mari tu vai o vai tafi e ai lo na winga o le tangata le na tu ile au vai le lai tu o vai tafi mamau le si tu e mamau e se matani o le ata tu ai nga se furu mari lua o Israelu le fenga tuai a le tangata le na tu ile au vai le tu vai mai o vai tafi le na tu ai tani e lata mai ai tani o le ata apostole to furu mari lua o le whenenga fau le nei tātou te iai. Le na whātua I Yesu le kalesia kerisiana. O le sifuruma le lua Israel o le whenenga tuai. Ma le sifuruma le lua o le au apostola o le whenenga fau. O na mawai leo to ina losu ma le wha lea fai mai ane. I le wha liga e whafa I upu e wha. Ua sio sio ina fo le no wha li o le atua. E no wha li e lua fulu ma le wha. Na au loa fo I toe ina e to lua fulu ma le to wha. O tie ia no wha li. O lo fso swani le fam sinonga so ele o alu de temine le fam sinonga le na le no fetala Yesu no so il Mateo sfu maliva fa upo lu sfu malvan fe me Yesu e moni o te fayatu ya te auto Yesu le na yon so o to o muli mai ya ja pe ati e ti e la tali o tangata I lona no fo ali mamalu ile toi fu ta inga to te ti e fo I no fo ali e se fulu malelua e fa masino ai I tu a ingo Israelu e se fulu malelua ona fere to ai futa inga na amata marita sivan fa ina wo fale Yesu di tono me silon pa ia o le maru le langi e amata le fa masino
awai tu ai ngai sifuru male lua leo le afa amasino ina le Israelu na mua po le whanau i Akopo ma le Israelu le taimidei po le kalisia tau situla fono le atua e mua la mai ai le whamasinonga le atua whamasinonga le nā le ta ua le apostolo Peteru i le mua Peteru whafa i upa sifuru mafitu awa ona po nei a manta le whamasinonga i le ainga o le atua o i le ainga o le atua le Israelu le whengan tuai le na tuu i ai tula fono se fulu mara sa pati la tau tausia ma le Israelu le whengan fau o e alo tausia tula fono mara sa pati o le atua le na tuu ia Israelu na mua fai melo Peteru a fai fo i e mua le whamasinonga ia i tātou tanga tausi tula fono o le atua pe se ale ngā taanga o e whaalungu tatai le tala le leia le atua o le whamasinonga la le na whatala Iesu ina so e fai le taimari toi fuata inga lea fo e tautala i Peteru na amata mai le aso los furma lua o kitopa i le tasivanu whawha ai na amata mai i le ainga o le atua o e uwhewoti o e na lato tausi tu la fono o le atua maron sapati se ia o mai tangata o le atua o ona le tem nei o e lato te tausia tu la fono o le atua maron sapati o le whamasinonga la le atua le mua i lona ainga o na tangata tu stu la fono e iei tangata e whaolaina i leola e whaavavau e iei fo tangata e whano e whaavavau wa ua lantou loa le leitu la fono le atua malon sapati ai soli pala i o lantou vai ma ola whaaforinga i titono le lotu ma ola muri lulua i titono le lotu o tangata la to o lua le na maia e tanielu le whalinga o le ata o le Israelu na mua ma le ata o le Israelu o le teiminei se tatou whaasolo pe i whaamtalanga tanielu suma lua whai upo e ono ona whaapea tu leo le tasi le tangata ua ofu le i elino wai lunga o le vai o le vai tafe o Iesu le na pe o mai a fele i unga o ia me e ofo ai fai mele whaperitani o le fisili how long shall it be to the end of these wonders fai mele fisili o le ale umbi o me e ofo ai se i o atu i lona i unga o a me e ofo ai o popo ngā o le aho i tangata o le atua ono le whaamarusia o le tausinga o le asa le mafua ona tu la Iesu le tanielu sifurma le lua fai mua fai mai ona pofo ia le teime whaatua le 10th degree e whasiotia i tangata o le atua ono le leta lio le tu la fono le asa e tu la ia i me kaeli o Iesu le na o le ali sili o le na te tu lai ono tangata o lo nuu o le teime whaatua i Amerika le tu la fonoti la ta ua le whaalinga i sumartoru fai upo sifurma le lima e fasio tei te ngata tau sapati wha maoni o le atua ono lo lato le usta ia le tau singa o le sa o le teimi fo i le tu la ia Iesu i le tanielu sifurma lofa i mua e la ve ina i lato o tapu nia i fo ina ma le wha masinonga sue sue le na amata mai la solusu lo oktopa le tasivanu wha ua maua le i unga tangata uma ala le umi o ia poponga i le teimi wha marusia le tau singa o le sa whaalongo le tali Iesu le tanielu sifurma lua whai upo e fitu. Ona o whaalongo i le tangata ua ofu le i e lino. Iesu le nai ofu le i e lino. Wa i lunga o le vai tafe. Wa se i lunga i le langilo na 5 tau malon 5 tau ngavale. Wa tau tofu o ia i le soifua e whaavavale. E o ia me uma popo ngā le whaamarusia o le asa. I le tausanga ma le vai luanga le mua le tausanga. A uma fo na fata apia peina le malosia la upa ia ile teime enforce la sa ona mai ai lea o ia me uma all these things shall be finished ole umile ole afata apia peina la upa ia le tua ile teime enforce le tu la forno la sa le utau sa mai Iesu e tau sanga tu sale na tasi le tau sanga ma tau sanga tu sai lua tau sanga ma le vai luanga le mua tau sanga ole afa tau sanga pole ono masina o le umere na poponga e tolu ma le afa tausanga e le se teimi whaavalo anga le tolu ma le afa tausanga lea a o le teimi whaatino a wa uma teimi whaavalo anga i le tasivanu whawha o le tolu ma le afa tausanga sao tu sa e afe lua se lau wana sifuru aso o tausanga la i o le tupulanga i le mawai le ni fitala Iesu le matau lusu whātoru wha ka a mata mai le spring o le afe iwa se lau whaiva ai uma i le spring o le lua afe sifu maliva peitai fe mai Iesu e le mawai tu lava le nei tupulanga le lua afe sifu maliva se e tau nu me uma
ila uso esu engala fa tasi ma so swani mai ole ngang pa io le tua ila usa ilinga e fo linga mai e enforce tu la fono le sa ile spring lua fes fu mariva ile le usa minga le paseka le ato ile fitus futu usanga le tupulanga ile mbae ma mata fa ta ape ina ile au pa ia ona usawanga li toru ma afta usanga le tau tale tane lu suma lua fa ipo fitu ona ulia ilea o le aso le tongiola le lua afe lua ile teimbo le fall por tau to urwa ila ola au e tu la ya Yesu ele afio ma Yesu le tongiola le lua afe lua ai tu la ya Yesu o mai al fam sinonga le na mata ma le tasvan fa peita o lo ia ile fetalinga tau ala va Yesu yo no so ile fenga nga fo e fa tau popo nga au pa ia yaso amuli le tso i fo ma ola le fo na fetala Yesu i lungo le vai tafe ile tangata le na tu au vai le tu vai mai o le vai tafe ile tani le suma lo fa upe fitu fa men fitala nga manino Yesu le mateo lu su fa fa upe lu suma tas awa o ia no po o ile popo nga tele ele ai so na tu sa talu le amatanga le la lolangi wo lava i ona ponei le taimi le tala no Yesu mon so fa mai no Yesu le vai nga muli e le toi fa apea fo i amuli ai sila le fa antalanga Yesu e lua periodo sauanga le ta o Yesu i nei o sauanga i ona po ma sauanga yaso amuli o sauanga mua la wa umon fa tauina i ona po le tula i mo le pule le pope i le lima tolu valu ti a e o le tasifitu i vavalu e afe lua se la wono sfuaso fa avalu anga le umi o ia sauanga tusalena e afe lua se la wono sfur tausanga ai fai mai Yesu la vai e le to e fa pe fo sauanga yaso amuli po aso muli o le unga le ta tu te ola ma soi fu ai e le to e afe lua se la wono sfur tausanga le umi e pe o sauanga le pope Europa ai na o le afe lua se la wono sfuaso tusalena e tausanga ma tausanga mai le vai ruanga le mo le tausanga le no fetala Yesu i lunga le vai tafe tani le suma lo fa upe fitu e na le tolu ma le afa tausanga le umbe o pupo nga yaso amri ile teime enforce le tausinga le fa ilonga le manfi ayo le pope o lona aso sa ai sila le mele o la unga mai nei Ted Wilson o le presena o le kalesia so fitu le lalo. Understand that yes, national Sunday laws will come, persecution will come, but nothing of that sort is in the pipeline at the present time, nothing that we have understood. But nothing of that sort is in the pipeline at the present time, nothing that we have understood. The question has surfaced from time to time as to whether or not there is some connection between the General Conference and its involvement with Sunday laws and that kind of thing. Also, strange rumors that have been floating around in the internet for a number of years, actually, that the Pope has contacted the United States President, who has contacted the General Conference President about national Sunday laws and all of this. I want to tell you that this is absolutely incorrect, totally false. Somebody, somewhere, imagines certain things and puts it on the internet, and then people believe what they read. I have the great privilege of reading a letter which you will find of great interest. It has at the top of its letterhead, the White House, Washington. I send warm greetings to those attending the 59th session of the General Conference of Seventh-day Adventists. Throughout history, faith has shaped our philosophies, our perspectives, and our lives. As we face the challenges and opportunities of this unique moment in history, may faith move us to unite in common cause. May faith move us to unite in common cause. Unite in common cause. I wish you all the best for a wonderful event. Barack Obama, President of the United States. Honored to join all the members of the Seventh-day Adventist Church as you look back on your first 150 years and look forward to many more. From its beginnings, America has recognized the contribution of faith. We do not impose any one religion. Instead, we welcome all religions. We do not prescribe any prayer. We welcome all prayers.
We respect every creed. We honor the diversity of our country and the deep convictions of our people. This is the tradition of our nation. That's what makes us Americans. It's an honor to address the members of the Seventh-day Adventist Church. I am flattered and humbled to have this chance to speak to such a vibrant and active group of people. Our religious freedom is a cornerstone of this great nation, and I personally appreciate the work of the Seventh-day Adventist Church in promoting religious freedom, not just here, but around the world. I am particularly proud to join you in supporting the Workplace Religious Freedom Act. With faith and strong families and the freedom to allow faith to prosper, our people and our nation will be ready to embrace the future. We'll be ready to embrace the future. And what future is that, friends? Why do these leaders speak favourably about the current Seventh-day Adventist Church? It is because our church leaders have turned their backs on the commission that God gave us in the days of our pioneers. The reason that the Seventh-day Adventist Church is not persecuted today, and instead is spoken of favourably, is because our leaders have rejected the three angels' messages and entered into ecumenical relationships with not only the leaders of the world, but with Babylon itself, the fallen churches. SDA leaders are actively uniting with the papacy, the first beast of Revelation 13. They are actively uniting with America, the second beast of Revelation 13. They are actively uniting with the kings of the earth of Revelation 17. And they are actively uniting with the fallen Protestant churches of Babylon. But nothing of that sort is in the pipeline at the present time, nothing that we have understood. Don't spread rumors. Don't spread inaccurate information. Spread the truth. The day of worship becomes one other than the seventh-day Sabbath. And in fact, the mark of the beast would be the worship of God on any other day than that particular day. And in fact, the mark of the beast would be the worship of God on any other day than that particular day. So why would Ted Wilson say there is nothing in the pipeline regarding the Sunday law? Just put the pieces together, friends. Our leaders want to keep the people fast asleep so as to accept the unity the world and our church is pushing for. And what is this religious liberty that they keep preaching about? Friends, this is a trap to unite the churches. The kind of religious liberty they are talking about is the kind that will not allow us to expose that mother of harlots, the Roman Catholic Church, and her daughters, the fallen Protestant churches. It is the kind that will not allow you to expose false religion and try and convert someone to the truth. It is the kind of religious liberty that tells you to just accept people as they are and not tell them the truth about the real gospel. Take a look at this picture of the International Religious Liberty Association's 8th World Congress. You can see Ganoun Diop on the left, the Adventist leader you see in so many other pictures. Ganoun Diop is not only the General Secretary of the Conference of Secretaries of Christian World Communions, that annual ecumenical meeting of world religions with the Pope at the Vatican, he is also the current chairman of the International Religious Liberty Association, an association led by a wide mixture of people, from American statesmen to lawyers, professors, and leaders of various ecumenical groups. So our leaders are working alongside civil leaders and religious leaders from other faiths to promote so-called religious liberty. And what are they ultimately working towards? Unity. It is even spelled out for us clearly on this news article regarding the Conference of Secretaries of Christian World Communions. It says,
the World Evangelical Alliance has introduced its new leadership structure to heads of global denominations in the course of the annual meeting of the Conference of Secretaries of Christian World Communions. According to the new structure, the executive branch now consists of 8 people, namely the General Secretary, 4 deputies, and 3 chief officers. Each of the latter is responsible for structure and organisation, public relations work, or for finances, respectively. The Deputy General Secretaries are no longer generalists as the General Secretary has been, rather they are specialists in the area for which they are responsible, namely in the following 4 areas. And the first one, as we can see, is theology, theological training, ecumenism, and dialogue and religious freedom. And who is the current General Secretary of this ecumenical group? Ganoun Diop, a high-level leader in the SDA Church. And what is the purpose of this group? Promoting Christian unity with the papacy. Great deception is in our midst, friends. Our church leaders have rejected the 3 angels' messages, and destruction is coming to the corporate-led Adventist Church, as well as all the fallen churches of Babylon, and we need to be wide awake and studying God's Word for ourselves. Wale tali tonu le tai o le kalesia sofitu I le lalolangi. I le whaalinga I se fulu maritolu. Whai mai ar whaalinga I se fulu maritolu. Whai mai le whaalinga I se fulu maritolu whai upo I se fulu marilima. Wa tui nā tu fo ia te ia na te avatua le manawa I le whatangata o le manwhi ai. Ma ia whaia ina ia whasiotia I lanto uma. O ele ifo atu le whatangata o le manwhi ai. O le manwhi ai leo lo ta ua I nei. O le pope. O lona whatangata. O lotu porotosano. O lo latu tausia le whailonga le pope. O lona susaha. Whai mai le walo anga. O le atui nā atu Amerika. Le manawa po le pule I lotu porotosano. Ina ia tautala I lotu porotosano. Ina ia whaatuina I le lato tūlafono. E whaamalo se le whaamaluina o le sa. O le whailonga a le rua I manwhi ai o le pope. O I lato uma I le usta ia le tūlafono. A le whatangata po o lotu porotosano. O na toi fuafua le Amerika. E whaatua le isi tūlafono fau. E tau o le death decree. E whasiotia I lato uma. O ele ifo atu le whatangata po le pule a lotu porotosano. I le poetasi. O le mele woe, o tō umalo I lalo te inga Ted Wilson, ma le konferenisia o le kalesia sofitu, ua tūle ngā luenga silia sa tani te tono le system a le kalesia sofitu. Ua te tau na o tō ua le system le nā, ua pa ua urufia e le nganga o sa tani o na taitai, ua mafuai, o na tau tala mai Ted Wilson, na te whaaleanga ina le valanga tuspa ia le whaalinga si fumartolu. O le wala awale tu e ate o tō uma, e fia maua le ola e whaavau, lo nu ue. I o tō o ese mai te inga le konferenisia o ao. Nei tū whaatasia I o tō ia nang sala. Nei maua mai o tō i o na mala, I o le alilingi mai. O lona wima, o le manatu o Ted Wilson, e le saua ina le kalesia sofitu. E le se persecution e o I le kalesia sofitu, le ana te ia le te nei, aisia. Le anga ua mawhana le nato whai ngā wō, ma le manu whi ai malona whatangata, o le pope malotu protesano. Meitai, tātou I o le aui sa wanga o le whaamarsia le tūla whono le asa, le ua le tali tonu iai tai o le kalesia tele, aua tātou te popole, o iai le isi whaamtalanga whaalotu tele le li whaola, o lo so so mai ai, ma te o lisu whawai upe lo sfuma le lua. A le whapupuina I aso, e le whaolaina se tasi. Ai whapupuina I aso. Ona oe ua filifilia. Whai mai Yesu. A le whapupuina I aso e a whelua se lau ono sfulo pupua ngā amuri. E le isi tangata e whasaoina. There should no flesh be saved. Lono winga. I te tono prionta le a whelua se lau ono sfulo aso. Po le tolu mara a whatausanga le wha amarusia ina sa. Mai le springa le lua a whesfumariva. E o antu I le autumn. Po le fall o le lua whelo lua. O le awha pupuina I le tua le mamafa o ia sa wanga. O na oe o filfilia.
se ia uma le tolu ma le afa tausanga i le falo le lua afe lua i le tongiola e tu la ia Yesu wa uma le whamasinonga e peo na ufa yatu Samoa e le afirma Yesu i le aso le tongiola i le lua afe lua ai tu la ia Yesu a mai al whamasinonga len amata mai le aso lusu lua kutopa le tasivalu fafa awa a faina fai loe le tua i urua i tua ana to si tia na tu la fona mono sa patia so fitu o le aso luas fulu o ke topa le tasivalu fafa na amata le whamasinonga su ela e alu le aso e ta tau fo ona i loe tangata tausia tu la fona le tua mono sa patia le teminei le teime e tapunia le whamasinonga le na amata mai le tasivalu fafa a o le aso ma le tuaso e a firma Yesu fa ato a tau mai le atua le amatanga o le mala muli i le teime o le paso resurrection po le toi tutu fa le atoa o le mele usoe mo fai fe au le kalesia so fitu konferenisi o valo anga umanei e te tau ana sua eina le kalesia ina ia fai loi tangata a wao le kalesia so fitu na fa nau mai te tono o valo anga le na mafuai ona tu ele atua i le kalesia le mea lofa le nganga o valo anga e ala ia ele na waita o le moli titi lea na te taitaina le kalesia i le moli tele o le tuspaia ina ia lanto fai loi te ngata me te tupu le lalolangi mai le tasivanu fafa e o atu le fio mai Yesu mafu angana na fautua mai ele na waita i le manuscript releases le volume 15 le tu laulua se laulua valu fai mai le perfecta ia tātou fai tau masu e so ele mata upo e se fulu ma le lua o le tusi o tani elu aisea o le lapta inga lea e te tau o le tātou malama lama uma iai au le io mai le unga e leo tau mai a ele na waita po le ale lapta inga ai ua fautua ina tātou ie ola i le so matatoe i le so ia tātou sue ina ma le loto maulalo le tani elu e se fulu ma le lua o lo iei le nganga pa ia o le tua le na fiu Yesu le langi ai awina mai o ia le na te tu sia i o tātou mawawhau le alapta inga ina e tātou nofu sauni ai a wa o mai le unga o le mana onga le na o le tua e tātou sue eina le pirionta o pupo ngā o le upa ia e tolu ma le afatau sanga la e mori mau ia le tanielu e sifuru ma le lua ina i ho mai ia teimi whaingata ua whaama mai nei tātou mai le anga sala e ale di sala mō sauni awa a fai tātou te momoe pēa i le angsala o le no nofo whaafifi le mua le sosue ma tātou le loa i leo mai o le periota ma tau tia o no o mai ei leo le whano whafose whai mele lapta inga ele na waita i le whina unga tele tolu se lau fitu sifu maratasi i le awha iwa se lau sifu tasi for no man knoweth the day nor the hour of his coming e ui ina le loa se tasi le aso maritu lao na whia mai we are instructed and required to know when it is near. Wa whātonuina i tātou, mamana o mia o na tātou lo le aso, pe an lata mai. We are further taught that to disregard his warning and refuse or neglect to know when his advent is near will be as fatal for us as it was for those who lived in the days of Noah, not to know when the flood was coming. Wawa au so fo i tātou, o le te ena peo ana lapta inga, ma tātou mumusu, por tātou whaatamala ina i lolo na toia fio mai pe a lata mai. Vai melo perfecta, o le ale ai se senga o i tātou ma tangata na ola le teimi o noa. Lātou te le i lo le teimi ho o mai le lolo. Na pongi sa, e le malamlama, e le i loa le aso e o mai le lolo. And the parable in the same chapter, contrasting the faithful and the unfaithful servant. Ma o le whaataoto le mata aupu lava le tasi, o lo whaalia mai le senga i le vāo au una whaamaoni ma le au una le whaamaoni. And giving the doom of him who said in his heart, my Lord delayeth his coming. Ma au mai ai le whaasalanga o le au una leanga o le whaifolo na loto e whaatuai mai lo wali. Shows in what light Christ will regard and reward those whom he finds watching and teaching his coming, and those denying it. Wa whailoa mai ai le tau e maua i lantou o e maua mai e Keriso, o matahala ma o oina lona toea fia mai. Ma le malai e o i tangata, o e te ena lona fia mai. O le fina ngalo moni leo le tua, i tātou sa ili,
ina e tātou lo le tausanga ma le sise ne a fia ma Yesu le anga o lea ua lata mai sa whaingatā o nei loe tupulanga o mawai le anga e lei whātau nuina i whailonga ia na whitalai a Yesu i le au soo e whātatau le whātaoto le mati a o le teimine o lea ua vaai e o tātou mata ua tau nuu le whātaoto Yesu le mati ua tūlai mai le malo Israelu lon malosi sa iei mua o lea fo i ua langa le whiaua le angelon tonu o le whiaua le serselenga o le melea ua te tau e un tātou lo le tausanga ma le sise e a fia ma Yesu sa moa si o atunu pele ai mai se nai o uso matu whawhine te e le kale si asufito le toe fia mai fai mai le perfecta o le Israelu whale anganga o Elena Waita ua whaatonuina i tātou ma mana o mia o le tātou lo le a fia ma Yesu pe a lata mai le aso ai sea nei te i ua pei tātou o tangata na ola i le teimi na sawa i le lolo lātou te le i loa o le aso tonu le o mai e le lolo na whana whaafose i ai lātou ona o le le tali tonu ai sao mai e na o noa tangata na tau e muina ma whai e tangata ma lona ainga ona o le fefe e ave le fe awa le tua ai o le tātou toe wa ai le waruanga le whalinga sifolu o lo o iai le si whaamtalanga ina e loai o le teimi le ne tangtato alanga inai le fio fa aloa mai o Yesu whalinga sifulu whai upo e value o sifulu o le leo fo ina u whaalongo ai mai le langi wa toe tau tala mai i antia ua whape mai haluia ina tango i le tusi titi ua fafola o i le limo le angelu o lo tu i le sambi mali whanua ona o aluantu ai le i le angelu ma o whaiatu i antia au mai i antia au le tusi titi ona whaapea mai ei le o ia i antia ina tango ia i ai ma e aina e o ona i lo manawa ai sua malia i lo ngutu e pei o le meli ona o tango ai le i le tusi titi na i le limo le angelu ma u aina ona sua malia i le i lo ngutu e pei o le meli ua uma ona o ai ai ona o ona le i lo manawa o le toa telo tangata tau sapati la tau tele o mana malama i le valo anga le nei o le whaalinga isfolu o le valo anga le nei na whaatau nui na mila malana whaalapu tonga le na whaingoa le toa fio mai le tasi valu whaafaa o i la tau ia na whaasino tonu iei le valo anga le nei o le whaalinga se fulu na la tau aina le tusi teti le tusi o tānielu len tapuni se io o i on pole unga na sua mali o la tau ngutu a ina ua uma na la tau aina ona i lei o la tau manava na lona winga na la tau sue eina ma le whautauta le tusi o tānielu len na tapuni e whaatatau le lua whetau se laua fiafi matai ao ina ua la tau maua o le tasi valu whaafaa e a tole le iei tau sanga le walu anga tānielu le lua whetau se la o na la tau manatu ai lea o le tau sanga tonu a lea e a fia me Yesu i le aso le tongi ola i le autom po le tau e to ulo i lau la au na aveo se mea sua malia i a mila malana whaalapu tonga le alanga ino le fe au o Yesu e a fia mai le autom o le tasi valu whaafaa a ina ua le a fia me Yesu i lalo ne e peo na latu manatu ai ai a fia atu le mea silo na pa ia le manmalu le langi a mata le whaamasinonga ona i lei o latu manawa wa o mila malana whaalapu tonga i se whaanoanoanga tele le i o mua iai na saolo latu whaatulanga ina o le tausanga a mata i le lua whetoru se lau tausanga o le walanga o le wha se lau lima su fitu tila mo i le tau e to ulo i lau o la au na sao fo ilo latu whaatulanga ina o le tausanga e a toa i ai le lua whetoru se lau tausanga o le tasivalu whaafaa i le tau e to ulo i lau o la au o na latu manatu ai lea e a fia ma Yesu i le lalolangi i le tau e to ulo i lau o la au i le tasivalu whaafaa beita e le o le a fia ma Yesu i le lalolangi a o le a fia tu Yesu i te tono le mea siro na pa ia le manmalu le langi e a mata le whaamasinonga so sue le ua mai la so o no o i leo le whaanoanong tele i tangata o le toi fio mai le tasivalu whaafaa ina ua le a fia ma Yesu i le lalolangi ai o te whawhetai i le tuanga le lei ma le lofa i a wheo tūpulanga o e alo lofa i ante ia ma tausi ana pola inga e le ingata i a mila malana whaalapu tutonga o le toia fia mai le waloanga whai mailo le vaenga muli muli o le waloanga i le whaalinga i se fulu whai upo e sifuru martasi
ona fa apea mai ai le o ia tau ina ua le tau no le vaenga mamua le angelu le na ia Ioane e ao ina e toe vavalo i nuu matu nuu mangangana ese matupo e tō tele ina ua le tau nuu le wha moenga o tangata o le atua le tasi valu whawha ona o le sasi o lo latu tau fi le fia mo Yesu ona toe whai maila o le angelu ia Ioane wa o ia o le sui o tangata totoe o le atua le temine e ao ina e toe vavalo o le ane me e toe vavalo e toe vavalo le fe au lava le tasi na tau ave mila malana wha la putonga e wha te tau i le fia mo Yesu ia tau atu inu tau atu i atu nu tau atu i ngangana ese matupu e tō tele ia sauni o Yesu leo le afia mai e ui lava ina tuai mai a ia wha tali pe iai awa e o mai lava e le toi wha tuai mai e ei nisi o manatu a whai e tau mai e le atua le tau sanga ma le sise e a fia mai Yesu o lono winga o le ali ua le lalongi uma o le a wha tali tangata uma le fia mai e le se toe leanga e le se toe whatu iese sa moa a mea o le fina ngalo moni le nao le atua i le lalolangi ia li ua uma tangata awane ia se tangata e toa tasi e whano e lunga whunga i le mafu anga le na i le amosa e tolu whai upe fitu e le whaia lava se mea e le li o Iova ai wha alia lo na fina ngalo ia na au na perfecta e le a fia wha fua sei mai lai e sue au noa mare loa ai mua whai lo mai e le atua ia na perfecta i upu wha avaro anga ma taibi wha avaro anga e leo se atua e na nana fuafuanga i tangata sila le mori mau e yopo lua sifu marfa fai upu mua ua le lilo tausanga i le e ona le malosi umalava o le nei se ale mea ua le iloa i o naso e ilatou e masani mai fai mani tu sipa ia e le lilo i le atua na tausanga fai mani yopo ai se ala ua le iloa i e tangata e masani ma le atua o naso ma mea i tutupu ai lominga e te tau o na iloa e tangata e masani ma le atua o e tausia na polo inga se fulu a toa malon sapati e whapa ieina le whasolonga o ana tausanga mana periota ai ua mafua na le malamalama tangata e periota le atua o na whai maile tu sipa i elisa ia lima iwa whai upu e lua ai peitai o na oa o tau a mio leanga ua whaia mapapu puni i le vao o tau malo o tau atua o ha o tau anga salafo ua alo ai o le fifonga ia te o tau ua ia le whaafafonga mai o le ale mea o le anga sala mo ia ne tolu whai upu e wha o i lato umalama o e whai le anga sala ua lato soli fo i tula fono o le anga sala o le soli tula fono lava lea mafu anga le na ua le iloa tangata tausanga ma periota le atua e whaatau nu e na forfolanga ona o le fia i le anga sala awa o le anga sala o le solinga lava leo tula fono le atua o le finangalo le atua ia malama tangata uma i tausanga maso o ia atofaina e whaatau nu e na forfolanga ina ia sauni ai ia awane i whano se tangata i toa tasi i lunga o whunga ele a ia maua uma i tangata uma leo la e whaava finangalo na le atua Samoa ele na ina ele atua na fuafuanga e mana ole tu e ola uma tangata na whaia i ona ao sila le mena aia i tangata i le teimi o le whea mina great controversy e tu lau tau se lau fitu sfulu e o le tolu fitu tasi whamel whamtalanga perfecta o le whalafola ina o le teimi ma oti o le awhia mai e kariso le na alanga ina e mila na maa fua e ona tu lai mai le te tee i le tele o basenga ese na a mata mai lava le te te i whaife au ia ngato la unga i pule la se io lava i au lava vale mal au le mi ngau i mea whale langi ma whaatau nu i nai upo le waloanga e o mai i o naso e ngata i o e tawemu lato te sa vavali e tusa mau lato lava tuina nau e whaapea mai fo i lato o i whea o iei le upo na wholo i nai lo na whia mai a wātalo ana mamoe la unga tamaha wa tutu mau peo me umatalo na fato a whaia lo pe territorio fo pe toru marfana na e to tele o e na lo fa fo linga i le faola na fai mai ele ai sola tu te te ile o onga le fio fa lo mai ai tasi la vale me wala tu te te ai
o le teimi maoti o le toe fio mai lau tau mai. O ai tangata ia whai mai ele na wai tana silo te te e le teimi maoti lea na alanga ina e mila e fio mei suri ta si vanvafa. O tangata lo lotu ai ola wha folinga. Ai whai mai whamtalanga le perfecta na a matalava i whai whi au o lo lato ala langa i lunga pule la a leli ie. Leli ie. Se i ola wai tangata mapo lotu ai le ilosa mea. Le fo o toe vai e le so tangata whapea. E ino le tauantu o le tausanga ia fia mai iso. Ai whai mele perfecta. Peitai. Na whai tau e le atua sila mamao lato loto. Loto le au te te. Lato te le fi whaalongo i le whiau le toe fia mai Kristo. Le ua vai e le so. Na te whamasino ina le lalolangi le amiotan. Wa leva ona ave i lato mau au na le whamaoni. E le mawhai a lato ngā luengon tutu antu i whamasinonga su e le mase. Ale toa, ma ua lato whewhewe ai, e whei loa i malo lato ali. E pei lama o tangate i utai le teimi o le a whio mua mai o Keriso. Lato tele i sauni e wha whei loa i a Yesu. E le ngata lato tele i fie wha longo i wha mauninga manino, mai le tuspa ia, i le a whio mo Yesu. Aina lato wha tau wemo foi, i ena turi matai atu ma wha tari atu i le a whio mai o le li. Ale ua vai e le so, le ata lava le tasi. E le fie whaalongo tangata pe a tau atu o Yesu leo la a fio mai a whea. E le ngata e le fie whaalongo ai ua tau wemu i tangata o ala langa ma tuli matai atu le lanto mai i le fio whaalua mai o Keriso. Whai mai leo le mori mau na mita satani mana angelu ma lanto lafa atu upu whata wemu i lumo Keriso mana angelu pa ia mawhai atu ua i loai i nei e le alo lofa ono tangata i ante ia. I lo lato le fia i lona whaari mai. O le mele le o i loa i tangata ia e whaata wemu ma te e mai le whiau le toi fia mai o Yesu le temi nei. Wa lato wha luma ina Keriso i luma satani mana angelu. Se wha solo pe le wha mtalanga le nganga walanga. E le i loa se tasi le aso po le itu aso. E sawa i le atali o le tangata. O le maulea. Na matua wha ngā ina e le toa tele. La tau te ena i le whiau le toia fio mai i le teimi o mila. O le ale maule na whanga ina i le au Kirisiano whaforinga le teimi o mila. E te i le whiau le toia fio mai o Yesu. E le i loa se tasi le aso ma le itu aso. A le ale maule ua whanga ina i le au Kirisiano whaforinga le teimi le nei o le iunga. E te i fo i le whiau lava le tasi o le toia fio mai o Yesu. E le i loa se tasi le aso ma le itu aso. O lono winga. So se tangata na te whaonga ina le maule te tea i le whiau o le toi fia mai Yesu, le alanga i le so. O le tangata le na, le tau tala i Peteru, e o mai i aso e ngata i o e tau emu. La tau te sāwa vali e tusa mao lato lava tu ina nau. E whaapea mai fo i la tau, o i wheo i ai, le upu na folo i nailo na fia mai. Whai meina le whamtalanga le nganga wal aka. Whai mai le tusi pa ia, a o le aso ma le itu aso. E le iloa se tasi. E le iloa lava e angelu i le langi. Ua na o lo utama lava. Na au maia se wha malama la manga manino ma le whetau i le lei o lea mau. E ila tau o e na tuli matai atu i le fia mai o le li. Peita. Na matua wha lia manino. Le wha winga se ina o le nei mau e tangata te te e. O upu e na whetala i Keriso. I le latu tala noanga le ma wha angalo ina mo so. I lunga le maunga olive, ina ua tuua e ia le maru mo lona toi taimi. Na whaile vesile al au so. Se ale whailonga o lou mariu mai, ma le ngata anga o le lalolangi. Na tau ia e Yesu whailonga o lona fia mai. Ma ia whetala i atu. Pe au tau loia me uma, tau te loi wala talata ia, wai whai to toa lava. Whai mai leo lapta inga, e le ta tau o na whaanga ina whetala inga le whaola, e whaalea o ngai na isia na whetalainga. E ui ina le ilo se tasi le aso, po le itu aso o lona fio mai. Ai ua whaatonuina i tātou, mai mana o mia o na tātou lo le aso pe alata mai. Wa o sofo i tātou, o le te ena pe ona la puta inga, ma tātou mumusu po le tātou whaatamala, ina ia i lolo na toia fio mai pe alata mai. O le ale ai se senga o i tātou ma tangata na ola i le teimi anoa. Lātou te le i loa le teimi o mai le lolo. Ma o le whaata oto le mta upu lava le tasi i le se senga o le una wha maoni,
ma le au na le fa maoni ma au mai ia le fa salanga o le au na leanga o le na fa ifo lo noloto e fa tuai mai lo wali wa fa I lo mai ia le taui o ilanto o e mau mai e Keriso o mataala ma o ina lo na toia fia mai ma le malaya o e te ena lo na fia mai wa feta lai mai o ia o lea ia o tō mataala a mu ia lea au na pe a saulo na li e maua o ia o lo fa pea o na fai a fai fo e te le matala o te aluatu ia te oe peo singaoi e te le loa fo I le tuaso o te aluatu ia te oe fa linga I toru fai upe tolu mafu angale na wa matua matala I tangata to toyo le tua le temnei ma le mapu e su e ino le tausanga ma le sisi e ne fia meisu le anga o lea walata mai awa a fai le matala masaidi o le alei loa fo I le tuaso e sawa Yesu mafu angale na feta lai ma Yesu a fai te le matala masu e su elo na fia whalua mai o le a sau ia te oe pe o senga oi ai a fai te matala masa ili lo na fia mai masu e su e valo anga umai whatatau lo na fia whalua mai e pe o valo anga whatatau lo na fia mumua mai o le a e loa I le tuaso e sawa e Keriso si sila I le isi whamtalanga le nganga o valo anga e so so mai ai le tu lau lava le tasi tor se lau fitasi o le finong tele o lo tau tala paulo I le vasenga o tangata o le afa te ia I le faali mai o le li o le aso o le li e pe o le ngau I le po awa pe alato fayane o lo file mu ua le afaina o no o le ia te ilantou o le fano fafuse latou te le so sola I lava peta ua ia toe whaape mai I e usu stai atu I le lapta inga le whaola a o tou le au soe tou te le o I le pou ni uli ina nei maua mai o tou e le na aso e peo sangaoi o whanau o le malamalamba o tou malama ma whanau o le ao e leo tātou ni whanau o le pou ma le pou ni uli mo te salo ni e lima whai upe lua o le lima o ai o le a peo sangaoi a te ilantou le a fia mai Yesu o ilantou uma o e whai mai file mu e le a whaina e le a fia mai Yesu fai mai leo le isi whamtalanga manino e le na waita I le itu lau e tonu se lau fitulua o le finong tele na whape nao na whai loa atu e le mana o mia e le tusipa ia le no nofo le malama lama o tangata e whatatau I le lata o le toia fia mai o Keriso peitai na pupuni talinga o e na sa I ili se alofanga latou te ena I le upumoni e le fi whalongo I nei wha malama lamanga ma whaalongo ina I pea le whangaina e lau whaatau emu o le whasi whaitau e whaapea e le I loe se tasi le aso o pale itu aso e o lava I e o whai mai o ilantou whai whi au o Keriso sa moa e leo le mea fo I lea o lo whai e whai whi au le teiminei e o lava I whai whi au le kare si aso fitu whai mai e le I loe se tasi le aso ma le itu aso e whio ma Yesu whai mai le mau ia Yesu po le nganga o varo anga a o whangua mai tangata I lo lantou moe whale nganga I le whiau lea mila o le toia whio ma Yesu tasi vanu whawha ma lantou whesili sili I le ala o le whaortanga na whio sofi ane whai whiau o loto ma tutu le vau tangata ma le upumone ma lantou tama whai e whaatua while mule ma tau o tangata e ala I lo lantou whaamala malama se iai o mau o le tuspa ia wa tu whaatasia nei leo leo ma moe le whaamaoni I le ngā luenga le tau whaasea sili o satani le nā ma lantou ala langa mai file mu ai le feta lai mai le atua I se file mu wa pei I lantou le au farisaio I ona po Keriso e to tele lantou tele I fia ulu antu I le malo le langi ai na lantou whaalave foi I a ulu fale antu I le malo o le apa ui o lantou lunga le toto o nei tangata fai whiau na sa moa o le tau o fai whiau o lo ala langa I tangata ia file mu a langa le whiau o le toi fia mai le teminei wa fai lo mai le atua e ale li fafonga o lana perfecta e fa se fulu ina le mamafa o lando taui o le mena tupu I le alanga ina e mila marana whala putonga o le whiau o le toi fia mai I le lata atu lava le amtanga le whamisinonga su e le tasi valu whawha o le mea fori nā leu toi tupu le so I le toi alanga ina o le vaenga mule o le whiau le toi fia mai I le lata atu lava I le tapu nia le whamisinonga
fai mai le fai launga mua fai upaiva sia se me ua uma ona tupu o le bea lava le toi tupu sia se me ua uma ona faia o le mea lava le toi faia o le mea le woe o tau e munga na faia tangata te te ma tangata fau vale ave fe au le toi fia mai o le tasifan fa o tau e munga foi na lea o toi faia tangata te te ma tangata fau vale ave fe au le toi fia mai le te minei a o lata atu lava i le tapuneo le alofa tuno le tua le lalolangi fai mani moni maua le anganga wala angai whaatau le mea lena tupu i le fina o tele toru se lau toru wanu i le wha peritania a o le itu lau i lua se lau waluono i le wha Samoa fai mai le whetalai ngā keriso o le a wha pea lava o le toa tele le au le tali tonu i lona fio whanua mai a le uva i ele so e o lawa i tangata fai mai tangata ustu la fono wa le tali tonu i le fio mai isu e pei lava o aso noa la tau tele i loa se i o i le aso na saua i le lolo ma be se i lanta uma e wha pe foi pe a sau le atali o tangata e whai alo le so whatasinga a le lalolangi mai ua whai mai o i lantau le whanau o le atua o le taimilea e whaafua se i e pe o le emo le wila le o mai o le unga o la tau fuafanga ma wha moe moenga manuia mo le lumanai whai mai le mori mau e whai alo le so whatasinga le lalolangi ma e ua whai mai o i lantau le whanau o le atua o le taimi foi lea e whaafua se i e pe o le emo o le mata le o mai o le unga o la tau fuafanga ma la tau wha moe moenga mo le manuia i le lumanai o ai la tau ia whai mai o la tau whanau o le atua. According to Revelation 12:17, God's last day people would be characterized by, first of all, keeping God's commandments, and secondly, having the testimony of Jesus, which the angel identifies in Revelation 19, verse 10, as the gift of prophecy. According to Revelation 14, verses 6 through 12, God's end-time church would proclaim the message of the everlasting gospel in the context of the three angels, and the second coming of Christ would be calling every nation, kindred, tongue, and people to worship their Creator by keeping His Sabbath. There is no other religious movement in the world which fits this pattern. There is no other church or denomination that meets the criteria of Revelation 10, Revelation 12, and Revelation 14. You see, we are ambassadors for Christ, as 2 Corinthians 5:20 says. We are the light of the world, the salt of the earth, as Matthew chapter 5 tells us. And what future is that, friends? Why do these leaders speak favorably about the current Seventh-day Adventist Church? It is because our church leaders have turned their backs on the commission that God gave us in the days of our pioneers. The reason that the Seventh-day Adventist Church is not persecuted today, and instead is spoken of favorably, is because our leaders have rejected the three angels' messages and entered into ecumenical relationships with not only the leaders of the world, but with Babylon itself, the fallen churches. SDA leaders are actively uniting with the papacy, the first beast of Revelation 13. They are actively uniting with America, the second beast of Revelation 13. They are actively uniting with the kings of the earth of Revelation 17. And they are actively uniting with the fallen Protestant churches of Babylon. Mataitai o lotu tausi asu sa. Ale an whatonu ngā lea tue on tangata whiwhiri e tupulanga uma. E o mai tupulanga muli le nei. E soto e tolu sifumare whawhai upo sifumare lua. Ia oe. Nei e o sile whenga inga mai e ono nofo i le nu. O le a e an watu iai. Nei a veai ma mai lei ia te oe. Ale an mea leo e tupu i tangata whai mai o ilantou le whanau o le atua. Ua maua le mai lei ar ti Apollo. Wale tali tonu I walo anga le atua na wala wina I lantou. Wa tutusa ma Israel wana mua. O le mena woe. E poto le atua I lo Ted Wilson. Ma le konfernisia o aha. A whaina whai mai le atua o ia na tau maia. Ana mua lava. Mea te tupu le lumanai.
O ia fo ina whailo maia i le amatanga mea o le a whaia i le teimi whai ule ne. O mea lava nai taunu. E le istanga taola na tsuia pena tawhia. Au leo wa langa il Prestiane o le Kalisia Sofitu le laulangi. Le au o le peace and safety. Fi le mua le a whai. E le isa Sunday law le present time. Le tsoi fuam o walai. Wa tua il Prestiane o le Kalisia Sofitu. Le Sunday law. I luma le isi selau tau sanga. Ai fa mo moe tangata o le Kalisia lo ola il present time le nei. Se i o mai le whanu whafosei. Aisia. Le anga ua mea whatasi ma le lalolangi. E le ini sa uangai o mai le teim nei. A wa utari tonu tutusa malotu tau si sa a le lalolangi. O ai o la atu e sa ua ina. O tutusa le Kalisia Sofitu ma le lalolangi. Wa wha uo ma le lalolangi. Wa avea ma uo. Peitai uo e. O loo iei tangata wha mauni o le atua. I le tupulanga muli le nei. O i la tau ia. O le a wha tu iai le ita o le Kalisia Sofitu. Ma le lalolangi ina ia sawaina. Sile le whaamtalanga e le na woita. I mea na ia vaaya i sawanga ia o le hao mai. E leo maua i te tono ana tu singa. Au lana whaamtalanga. Na whaia o iei mana wo i Loma Linda. I le awhi se lau maribani. Ai na whaamawina mai. E le tangata e ingoia Elma Johnson. I le mori mau whaamaoni. A le tangata e ingoia Will Ross. O ia le sa iei teimi o Elena Waita. Whai mai le last statement lea a Elena Waita. I mea e o i le iunga. The terrible storm of persecution was coming like a windstorm. O le wha tau tia o sauanga, e sau e pe o le matangia wha, that blew down every standing object. E taia ma le lea i lalo mea umalo tu. There was not a Seventh-day Adventist to be seen. E leisia Sofitu o le toe fia mai, e toe vaai e le teimi lea. They, like the disciple, forsook Christ and fled. E pei lanto le au so na tu la fo inat keriso masosola. All who had sought position will never seen again. O lanto uman sa ile atu mo tofi fai fe au. Ele ito eva aya ilanto. After the storm, le was suil fam talanga. After the storm, there was a calm. Ina wa umale fa sa wanga. Na yai le bar au. Then the Adventists rose like a great flock of sheep, but they were no shepherd. Ona tu lai mai leo tangata o le toi fia mai, e pei o le lafu mamo e tele. Ai pei tai, e leiso lato leo mamo e. They all waited in unity spirit for help and wisdom. Na lato whaatalitali umai lea ngangai tasi, mo se fisosoani marepoto. And the Lord answered by helping them to choose leaders on among themselves, who had never sought position before. Ona tali mai leo le lii, e ale le fisosoani ia te ilantou. Ina ia filifilia ni taitai te tonu ia te ilantou lava. O e latou te le isa ili atu, ini tofi fai te au mua. They pray honestly for the Holy Spirit, which is to put up upon them, make them fully ready for service. Walatou te talo ma le whaamaoni, mo le nganga pa ia ina tu ina atu yo latou lunga. Ia sau nia ato toai i latou, mo le ngaruenga. They went forth fair as the moon. Walatou wanto e pe o le malamalam mo le masina, clear as the sun. Manino e pe o le la, and terrible as an army of battles. Mamatau tia e pe o vaenga awataua, to give the message to the world. Ina ia tu inatu le feau, ile lalolangi. Woe, a enforce lawlessness. Ona tu lai mai leo sa wanga le ta ua Elena Waita, o le terrible storm of persecution. Fai mai leo Elena Waita, there was not a Seventh-day Adventist to be seen. They, like the disciples, forsook Christ and fled. E le to eva ayas tangata Sofitu le to e fia mai le taimilea. Aua pei o le au so na lato tu la fo ina keriso malato so sola. Wa umma le malo ma le pelawe le fatsai le sapati. Umma le fai ma le tawe mu le fiau le to e fia mai. Aua solo. E tutu fatasi ma le lololangi. Ina ia fasawina i lo lato wala. Fai mai o i tangata na umia tofi fai fiau. O le aleto eva aya i lato le taimilea. Aisia. O le alato me iatu. E tutu fatasi mai matangata i le tu se.
o le se malosi a ve e le tua e te tua te tono sawanga wa leva na ola fa folinga ma ola fo vale le tua ma ona tangata stoe pai mai lo perfecta a uma le fa sawanga ona tu lai mai le tangata le toi fio mai e le tangata so fitu le so sola le te me popo nga a oisi tangata o la tu ma tali tonu i le tupulanga muli le nei ma la tu tau la ngaina le fe au le angelo tonu la tu te tu ina tu le ba au muli ale angelo lon tolu le lalolangi e ala le wanga muli lono winga en foslo la sa ona sawa ina ile le kalesia spitu ma fa ta ape ina mai loa ila tau e tu mo sa patimoni mai la tau ole atu tu mai le tu se a o alu sawa ona le lingi mai le wanga muli i lunga tangata o le toi fio mai o e na la tu toi hatia i solo le tu la fono le tua ma tau si lono sapati e fa pa yeina o le vaenga tonu alea o lo fetala Yesu ma te lusu fa fa po lusu tas ma le lusu maloa fe me Yesu a le fa pupuina yasu aso sawanga ono le fa marsio le tau singa le sa e le stangata e fa olaina e fa pe fa pupuina Yesu yasu e ala ile lilingi mai le wanga muli i ona tangata te toe a o alu sawanga ma la tu watu e pe o le malama le masina e pe o le populo le la e pe o fita o taua e ave le au muli ale angelo lon tolu mo i lato umo o toi le lalolangi e lei fa longo sa molo watu no pele fa pe mana yo uso mtu fa fine tamama tina i tono le kalesia so fitu conferenisia wa wa fa ngai sa tani le president of conferenisia o le kalesia so fitu le lalolangi na te launga ina le fe au o le peace and safety e fa mo le lalolangi e le isi sante lo le present time le time le te so i fua mo walai ina ia bawa mai o e te lo sauni o no o le ia te o le fano fa fose o so mo tu fa fine le kalesia so fitu fa mbele fa mtalanga manino le nganga o valo anga e fai alo le so fa ta singa le lalolangi ma e ua fai mai o ila to le fana o le atua tangata tau sapatia o le time fo ilea e fa fose ai e pe o le emo le wila leo o mai o le unga o la to fuanga ma fa moenga mo le lumana i manuia la mele o vai le temile nei le kalsia spitu ma ona taita o tu fa ta sia ma le lalolangi i le fuanga ina ia mo se file mu i le lalolangi mo le lumana ai le feta lai mai le tu se file mu la mele o la so mai o va leo o fa le so fa ta singa le temile o le a o fa fo sei mai le iunga o lato fuanga ma o mai lo mai uma me uma ma fio mai lo mai Yesu sa boa o ai te tali tonu ya o presidente mo fai fea po le tua le o feta le mai le fuanga o ana perfect e te tali tonu tangata na fai ele tua le o fai mai ele se sante lo le present time le pe te tali tonu le tua na fai le tangata le o feta le mai ala i fuanga o ana perfecta e fa se o tia i lanto o ele i fatu i fatangata o le manfea i le teime enforce i la sa wae e le ai se pule na te mawhai o na vese le pule le tua i mea umana i a whaia e le ai foi se poto i tō tasi na te whaaleanga ina valo anga le tua wa umana i a valo i a mai anu moa a whai te whapei foi lo loto e pei o le presidente o le kalesia sifitu le lalulangi e le ise sante i lori teime le neiti soi fua mauola o le whasa langa lava o fola i le atua i nei tai tai matangata o lo tali tonu ia o le whasa langa lava fo i le te iru ia o le wala au mule le tu ia te o tona e i lalo tai tai inga te atu Wilson malanda au tau pulenga au le io o mai le sante i loa lo nu oe io o tau o ese mai ia te ia na nei fata sia o tau ia nang sala na nei tau fu sia uma o tau ia na manga o tau uma o lo iei le kalesia so fitu konferenisi ma o to uma o lo ta pua i la susa o lo to e ava no le nei te fili ai au nei ta punia le lo fatu no le tua peta lai le tua le so te torsu martasi vai upes forma le lua ia e fai atu le whanau ngā Israelu na mua ia whape atu iai tau te tau se lava i o sa pati awa o le whai longa le ia te au mautau Israelu na mua le na e o
ia o tau tupulanga amuli o oi maule ola le so tupulanga amuli le na ina ia I loa e I la tau matatou le ola le tupulanga amuli o au nei o Iova o le whaapaia o tau sa moa o le sa pati e whaapaia nai oe e le atua pe a whai e te usi stai e tau sia e tusa malona finagalo ai whaafepe au solia sa pati o le atua whai upo e sumar tolu o lena te solia le tangata o le Israel o na mua ma le tangata le teimele nei soifua ma uola ai ia whasi o tia lava o ia e soli whaafere sa pati aua ai se tasi e whai e se ngaluega e papai e se ina lea ilona no o le papai e se ina o le whasi o tia e whapefeo le whasi o tia le tangata soli sa pati I le whengai gatuai a soli le tangata uana I loa le sa pati e tau ai I maa I auti ai a le tupulanga amulire ne e le toi tau ai e ni maa le tangata soli sa pati ai tau ai e le tua I le mala le otoa I le whaalinga I spun malao na whaipu e lua sumaritasi o le mala muli muli foi lea o le toa sao le tua I le sui e le lalolangi sa moa o mea moni e tau wantu I ate oe e leo ni mea tau whawhewhe o le mea tau o le lofa moni o le tau sao antu o le mea moni o lofa talai mai le tua e le wha alo aloha ia whainei lau whiwhilinga sao sa moa manua o iei le avanoa a wa a tau no mea ia le tau sanga fo ma wha solo antu ai le tonu mai afa tau sanga e le mawhaina e toi fili le lei wana o le solo le fiola wa le se fili e mu le lalolangi wana o le wheme me ai whetalai e su le matai o lusu lima vai po lusu martasi le au auna le ie ma le whamaoni wa e whamaoni nai me iti manuia le tu mau lalo nei au te tō fia oe e pule I mea tele I le langi ma le ola e whawawā I nā unu whale maia I le fia o lo wari o lo whaatali e sumo oe sa moa lo watunu pele po le asau tali I lana mala au le tapunia lana ngā luenga whaaiu mua le tā whaolatanga I le mea silo na paia le maru le langi a uma lana ngā luenga o na whaapea mai le oia o le paia ia paia pe oia o le ele lea ia ele lea pe oia ia lofa le atua e ngā lue atulo na nganga I lo loto Samoa ina ia whaingo whea I lau whiwhilinga tonu le teimu nei ina ia e iai le ola e whawawau ia te oe Samoa le file mua le atua ma tele lo na vi inga e whawawau lama amen tātou whaiu le taro lo mātou tamae o le langi ia pa ia lava lo suafa e whawawau ia ho o mai lo malo le tua lo mātou tamae o le langi whaafitai tele lava I lo wanga le lei malo walofa ia te mātou masio mātou atunu o Samoa ona o nei whi au tā ua ue tu ina mai mo I mātou ina ia whaola ina sio mātou atunu o Samoa I lanto uma oe whaatua tua I ate oe martadi tonu I lo toia fio whalua mai tama whaafitai lo wanga le lei o ai ea le nei atunu o ai I mātou e alofa mai ai le nei atunu la I titi au whi au e tu ina mai whi au e whaola ina I mātou le atua whaafitai tele lo alofa vi ia masanga vi ia oe le atua e whalwa ta talo I ante oe ta maa wha mole mole se upu a sasi po ua wha le tonu I lau whaafonga I lau au auna I le nei tuaso wha maa ngalo mai I ante e ia e lofa alu ma le mana lau tala le lei I loto umo I lanto umo e whatua tua I ante oe saunia whaatasia I mato uma ma I lanto mo le langi ma le ainga tele whaama ta maa whaamanuia mai ate I mato masio mato tunu o Samoa whaamone mole ma I lofa talia mai I mato yoluma I lo suafa pele lava Yesu ole ma te tālon tuai nei. Amen.